ja sam našla ključić. Isuse, a gdje si našla ključić? Na klupici. Na klupici? A kako će sad onaj koga je izgubio? Ne znam. Kako će ući u stan? Ne znam. Hoćeš ti čuvati sebi taj ključić? Da. A zašto? Sad je moj ključić. I šta ćeš s njime raditi? Otključiti vrata. Aha, od svoje sobice? Svug. Ha? Svug. Šta? Moramo otvoriti. Šta ćeš otvoriti? Ne znam još. I još ne znaš, pa kaj buš ti nekaj znala uopće? Ha? Bok šavite. Jel ti znaš je možda onu pjesmu o mami Kukunki? Ajde nam pjeva, Javica. Bila Mama. Bila Kukunka. Pa kako ti je? Još ćeš ti izgubiti taj ključić. Ne. Ne? Ajde, idemo pjevati. Bila mama Kukunka, Kukunka, bio tata, talanta, imali su. Talanta, imali su maloga juju. Jednom su se šetali, Koruboke jakinju, gdje je bio velik krokodil. Skočio krokodil, iz ruboke jakinju, odnese maloga juju. Plače mama Kukunka, plače tata, talanta. Vratite nam. Vrati nam našega juju. Oglavala krokodil. Iz duboke jakinju. Doneste mi vala pečenog. Teči mama Kukunka. Teči tata, talanta. Johnny su vala pečenog. I progovara. Oglavala početak. Bila mama. Ma da, sad početak. Bila mama. Samo im je vratio i maloga juju, kako? Bila mama Kukunka. Bila mama. Pa, nećemo sad 6 puta. Bila mama, ajde, bila mama. Bila mama Kukunka. Bila mama. Samo ja. Bila mama. A zadnju kiticu nisi otpjevala. Bila mama Kukunka. Bio tata, talanta. Imali su maloga juju.